milodiya 5 asrdagi yaman podshohi abraha arablarning makkaga berib kabini ziyorat qilish uchun safarvarlik qilayotganligidan qattiq biyaran bo'ldi ekan ularni to'sishga urinib boqadi ekan ammo ularni to'solmaydi ekan shundoq qilib ularni makkaga berishdan to'sish uchun yaman poytaxti sana shahriga bir katta chirkov bino qildi ekan va uni qulays Анан турмастың кісіләні мәккей берішінің орныға бу черкауғы беріп зиярат қылышқа қатты ташабыс қылды екен. Лекен адамлар бу черкауғы көнмейді екен. Бу арада арабтардың бірі бу черкауға кіріп тәрәт қылып қойды екен. Бұны аңылған Яман патиша Әбраһанның газабтың әруайы шығып арабларды өзік жалып қалып алған şu кайбын қиытып ташашқа қасам қылды شنداق قلب ابراهام میلادیا 571 جلی یعنی محمد علی اسلام تولغانی ل نورگن پیلار بلن قرالانگان زور بر قشم بلن مکی قرب یلغت کردیکن. ابراهام کشلی پادشاه ولگالختن یل بی اونن قشلرگا قارش چکان قبیلر هم مسیدیدک مغلوب بودیکن.

уны хаин сатқун ва мунафиқ деп тилейди ген. Хәм дә уның өлүмүн тилейди ген. Қушын тайфтан чиғып Макка юлдыки Мухаммед деген жайға келгенде Абу Риғал намәлім бир себепләр белән үлэр ген. Без шу жайга тапна калын диген. Шуныңдан бери та һазыргычә Мухаммед деген шу жайдын үткән һәр кндагы адам Абу Риғалга нәлет укып, уның қабрысына ахлат ва Яни, Ислам тарих мәнбәрлерді қайт қылнишча, Абраха нан қошылдарий хичбір қаршылыгсиз Мәкки йетіп бар диген. Олар Мәкки киршын авал Мәкки нан Ахса-Қылый вә Мухаммад алей-Ислам нан боуус болған Абдул-Муддалиб ге аль-Чи әвадидиген. Аль-Чи Абдул-Муддалиб нан ғозуру гилиб, Ямен патиша-хи Абраха Мәкки кирмайшчи. Барак, унан мә Şonslar qarsıq göstərməsənizlər sizlərə ziyan zəhmət yetkizməyədi deyiən əsasda elçilikni adı qılıdı və Əbdulmuddəllibni Əvrəhə ilə görüşdürməkçi buludu. Şunda qılıb elçi Əbrəhəyə Əbdulmuddəllibnin Məkkəlik Ərəblərinə ağsaqalı və əsil təziylətlik bir adam şikanlığını deyib onu tanıştırdı.

Şam ilə Əbrəhə Abdülmuttalibə 209-nu qaytarıb verməşə əmr qıldı və Kəbini yıxıtmaq üçün yolğa davam qıldı. Kəbini yıxıtmaqçı bolğan qoşununun ağqıb idi. Yəni məzkur tarix kitablarında qeyd olunmuşca Əbrəhə qoşunu pillanı aldıqı silib Kəbini yıxıtış kirişdi. Amma pillar Kəbinin yanığı kəlib bulub aldıq elgirləməsdən durğaldı. Askərlər pillanı urudu və aldıq məngişi çaqırdı. Amma pillar turğan yerindən qozğalmadı. Шу вақытта үздә бердөле асманда топ-топ кушлар пайда болуду, ва кушларның һәр бире агыздан ташлар яғдырып, Әбраһа әскерләреннең һәммесен халақ қылып тигди. Шуң белән Кайба Әбраһа кушларының һөҗүменнән сақлынып қалуду. Шу вакыйганы хакыда Куран Кәримдә моны аят шуду. Рәббиңнең пилегіләренә кандай кылганлыгын көрмәдеңме? У

Üçüncü, Kəbə Allahın ibadat üçün bəlgələdiblərgan uyudur. Onu yıqıtmaqçı bolgan Əbrahanın nəbud bolganlığı bizə şunu çəndirib verdi ki, Allahın dini xariz çıxanlar çoxun məğlub buludur. Firavun, Qarun, Əbu Cəhl qatarlıqlarının hamısı Allahın dini qarı çıxıb axiri üzür məğlub bolgan. Üçüncü, məğlubiyyətin əsas səbəblərindən biri ishaisinın yoxulışı, mənəviyyətin tövəlləp getişi və imanının acizliyi dir.